Manggala adat Banjar Panti Gede, Desa Pemecutan Kaja, Denpasar Utara, Ketut Antara maosang, pinaka cihna parikrama sosial, suaran kulkul dados komando utama antuk patedunan, parum adat, miwah wénten baya. Lianan punika, suaran kulkul anggén piranti mabebaosan pantaraning krama miwah banjar, puri, tur pura. Ketut Antara ngulengang indik kawéntenan piranti kayu sané kaanggén, kruna kayu mapaiketan sareng kruna kayun sané mateges pangarsan, suaran kulkul pinaka genah nyikiang krama banjar antuk nyikiang pikayunan sajeroning manggih tetujon sané luih. Aji kayu, kayu ngenehang kayun, yén sampun kulkul masora, artinya kita menyatukan kayun nika keinginan, nika mangda raga sudah sida masikian ring bebanjaran, ring puri, napi kénten nika. Tadi punika kénten. Nika untuk menyatukan, menedunkan warga, menyatukan warga sareng sami, kénten, menyatukan keinginan, kénten. Mangda raga rumaket ring bebanjaran kulkul nika. Mawinan sampun rusak, kulkul ring Banjar Panti Gede sampun kabecikang. Upacaranyané kadulurin antuk mendak kulkul ring Puri Agung Jero Kuta, Denpasar. Anutin awig-awig, Banjar Panti Gede pinaka pangarep Puri Agung Jero Kuta, raris kulkul punika kaambil langsung saking wewidangan puri. I Gusti Ngurah Bagus Manu Raditya, pelaksana kewilayahan Panti Gede sapisanan angga Puri Agung Jero Kuta, maosang yéning parikrama puniki cihna antuk ngajiang kapuruan, kulkul antuk lantang 2,3 méter asil reriptan pangrajin saking Batubulan punika kabakta antuk kairing tradisi mapét. Kramané mamargi nglintangin Jalan Sutomo, Jalan Wahidin, kantos Jalan Gambuh, ngiringang kulkul anyar nuju Balé Banjar. Untuk hari ini merupakan prosesi mendak kulkul di Puri Agung Jero Kuta. Nah, yang selanjutnya nanti akan diarak atau dibawa oleh warga ke Banjar Panti Gede. Yang selanjutnya akan dinaikkan ke balai kulkul yang sudah tersedia di Banjar Panti Gede. Ya, perlu diketahui, nah, sekarang saya berbicara sedikit mengenai sejarah. Kenapa Banjar Panti Gede itu bisa mendak kulkul ke puri? Berdasarkan awig-awig yang ada di Banjar Panti Gede, Banjar Panti Gede merupakan banjar pengarep dari Puri Agung Jero Kuta. Ring kala pagentosan kulkul inucap, kaaptiang nénten wantah anyar ring kawéntenannyané, sakéwanten sida sayan ngrumaketang prakanti pantaraning krama, mangdané sayan raket sajeroning ngemong-amongan krama galah pungkuran. Ekayana, Bali TV. Pamiarsa, pinandita ring Jakarta, Bogor, Depok, miwah Bekasi ngamiletin Santi Puja sajeroning nyanggra puja wali Pura Bumi Nata Sakti Brimob Gedung Halang, Bogor, Jawa Barat. Pinandita ring Jakarta, Bogor, Depok, miwah Bekasi rauh antuk ngamiletin Santi Puja sajeroning nyanggra puja wali Pura Bumi Nata Sakti Brimob, Gedung Halang, Bogor, Jawa Barat. Prawartaka puja wali I Nyoman Sudiarta maosang, pamargin Santi Puja pinaka silih tunggil cihna bakti miwah upacara suci agama Hindu sané matetujon nunas karahayuan tur maning kasukertan jagat. I Nyoman Sudiarta ngawewehin, munggah ring ajahan Hindu, pasuécan saking Ida Sang Hyang Widi Wasa, kaaptiang sida nangiang manah lascarya umat. Kegiatan Santi Puja niki dihadiri oleh kurang lebih 100 pinandita se-Jabodebek dan Kota Bogor. Tentu saja harapan kami semoga dengan kegiatan Santi Puja ini memberikan anugerah dalam pelaksanaan kegiatan puja wali berjalan lancar. Demikian juga memberikan, semoga Ida Sang Hyang Widi Wasa memberikan anugerah kesehatan bagi kita semua, semua makhluk di dunia ini berbahagia dan semua kebaikan datang dari segala penjuru. Jadi, ya, jadi. Walinya kapan, Pak? Puja walinya nanti akan jatuh pada 1 Mei 2026. Bertepatan? Bertepatan dengan May Day. Hah? Ya, Hari Buruh Sedunia. Mau ke Jesta. Jesta. Oke. Sakadi kauningin, puja wali Pura Bumi Nata Sakti Brimob kamargiang tanggal 1 Mei warsa 2026, nemonin purnama sasih Jesta. Saking Bogor, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Indik pikeling Hari Buruh Internasional ring Bali. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan Kuda-Kuda Jaindo sejak tahun 2000 dengan inovasi terbaru profil UK 60, bahan ZAM dan Galvalum, mutu baja G550 AZ 100. Perhitungan struktur dengan Jaindo Research dan bergaransi struktur 10 tahun. Hubungi CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar, nomor telepon 08123912361. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, pikeling Hari Buruh Internasional utawi May Day ring tanggal 1 Mei, katahnyané kadagingin antuk aksi unjuk rasa. Sakéwanten ring Bali, May Day samaliha kamargiang antuk jalan santai, magenah ring Lapangan Puputan Margarana Renon Denpasar, sané kamiletin 150 diri saking serikat pekerja, pengusaha, miwah pemerintah. Daweg galah semeng, para pamikarya sané rauh saking makudang-kudang serikat pekerja mapupul antuk ngamiletin jalan santai. Gubernur Bali Wayan Koster mungkap pamargi inucap ring acara Bali May Day warsa 2026. Gubernur Koster nugesang, pikeling warsané mangkin mamargi trepti, yadiastun naenin kapanggih gatra pacang mamargi aksi buruh. Pikeling May Day, sapatutnyané anggén galah nincapang pasikian, nénten wantah galah nglimbakang pangarsan nglintangin démonstrasi. Pikeling May Day antuk jalan santai, katureksain becik tur madué kawigunan. Inilah adalah wajah baru May Day di Bali tahun 2026. Tidak ada lagi ketegangan di jalanan. Yang ada adalah dialog yang sehat, jabat tangan yang erat, dan kebahagiaan yang dibagi secara merata dan berkeadilan. Kepala Dinas Ketenagakerjaan dan ESDM Provinsi Bali, Ida Bagus Setiawan maosang, pikeling Hari Buruh Internasional utawi May Day warsané mangkin ring Bali kalaksanayang antuk mabinayan. Acara inucap taler kadagingin pasar murah, pemeriksaan kesehatan gratis, kantos undian berhadiah, sané kasarengin olih pemerintah, pengusaha, miwah pekerja. Pungkuran, pikeling May Day karencanayang mamargi sayan ageng antuk nedunang sia kabupaten kota, nglintangin makudang-kudang parikrama sosial. Mungkin tahun depan akan lebih lengkap lagi dengan teman-teman di sembilan kabupaten kota, difokuskan di 1 Mei untuk satu event besar, kolaborasi Pemprov dan sembilan kabupaten kota. Kemudian dalam rangkaian itu, mungkin ada event-event, ya, apakah diskusi, apakah donor darah, atau aksi sosial, aksi bersih-bersih, itu nanti kita coba rumuskan lah dengan teman-teman di kabupaten kota. Winata, Bali TV. Indik luu ring perumahan dados pikobet. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, pikobet indik pengelolaan luu ring Kota Denpasar, usan kebijakan anyar tempat pembuangan akhir suwung saha pawatesan pengiriman luu organik ke TPA, rauhe mangkin nangiang pikobet anyar ring tengahing kramane. Sawatara krama ring perumahan kantos sane ngekos makeng indik luu sane durung maangkut olih petugas, yadiastun sampun sue malangganan. Pikobet inucap kapanggih ring sawatara genah ring Denpasar. Luu rumah tangga sane numpuk kapanggih ring ajeng perumahan miwah gang perumahan. Kramane maosang, marasa osah mawinan luu sane ketahnyane maangkut rauh mangkin durung kambil antuk galah sane sue. Silih tunggil krama, Bu Putu maosang, marasa bingung antuk ngolah luu, ipun sampun masemaya pacang nelebang antuk milah luu, sakewanten petugas angkut genah ipun malangganan swadaya durung rauh. Ipun maosang, abulan naur iuran sampah 50.000 rupiah. Agus Diatmika, Bali TV. Indik sesolahan Prawira ing Bangsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Died, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian pusung matulang lindung wasane nganggo bayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Pamiarsa, Negara Kesatuan Republik Indonesia embas pinaka asil perjuangan turmaning pangorbanan prawireng bangsa. Malarapan pamargi inucap, para panglantur bangsa kaaptiang sida ngajiang jasa para prawireng saha nelebang rasa purun sajeroning pawangunan bangsa miwah negara. Ring pikiling Hari Puputan Klungkung kaping 118 miwah HUT kaping 34 Kota Semarapura, silih tunggil sesolahan sane ngedautin manah, inggih punika fragmentari Puputan Klungkung olih siswa-siswi SMA Negeri 1 Semarapura. Sesolahan inucap ngunggahang cerita indik perjuangan krama Klungkung antuk nglawan penjajahan Belanda ring warsa 1908, nglintangin koreografi, sesolahan inucap sida nyobiahang indik Perang Puputan tanggal 28 April 1908. Cerita inucap ngunggahang puncak pangorbanan para pejuang sane mayuda puputan sajeroning nindihin gumi Bali. Sesolahan puniki nenten wantah nglangunin manah penontone, nanging taler madaging tetuek indik kapuruan miwah kapahlawanan. Gegiras juang krama Klungkung tur nyemertiang nindihang gumi Bali. Pikiling puniki kaaptiang sida nangiang rasa tresna majeng Ibu Pertiwi, pamekasnyane majeng yowanane, mangda sida ngajiang jasa para pahlawan tur ngemit gegiras perjuangan ring kauripan. Hendra, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rerega teranyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.